Ijambo rya gatatu naryo tugomba guca turifatanya n'ijambo rya kane. Ijambo rya gatatu rivuga ngo gutanga, kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi ari rwo rwatumye itanga. Gutanga rero ni ijambo rya gatatu, itanga umwana wayo w'ikinege. Umwana wayo w'ikinege rero ni ijambo rya kane. Tugomba rero kuyafatanya aya majambo tuyagirira ijambo rimwe ariko anyegejwemwo ijambo rya gatatu, gutanga, ijambo rya kane umwana w'ikinege. Imana yacu nihimbazwe, duca turonka gutanga umwana w'ikinege. Kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi bose ari rwo rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro umutima w'ubugingo cuno munsi turiko turavuga ya majambo indwi. Twavuga yuko twabonye muri no murongo aya majambo atwereka umugambi w'urukundo rw'Imana ku bantu. Ijambo rya gatatu rero tubonye ko rivuga gutanga, ijambo rya kane umwana w'ikinege. Turayafatanya tuvuga tuti gutanga umwana w'ikinege. Imana yacu nihimbazwe. Tumenyereye kubona mu buzima bwacu bwa misi yose aho tuba nagomba aho dutuye mugabo byose nta ngorane. Murazi ko ibinyarwanda n'ibirundi byose bisa n'ibigomba gusa mu bice novuga ngo bitari bike kwijana. Rero tumenyereye kubona mu buzima bwacu bwa misi yose ahari urukundo, ahari ndakunda, ahari ndagukunda, ahari joteme, ahari nakupenda, ahari I love you, ahantu hari urukundo habaho no gutanga. Imana yacu nihimbaza. Ahari urukundo hama hariho obligatoire gutanga. Mu yandi majambo nta rukundo rudatanga, nta rukundo rw'ubugugu, nta rukundo rw'ubukasi, nta rukundo rw'ingumyi. Urukundo, ahantu hari urukundo gatuma kaba gatoya ariko kahabe. Urukundo rero nabwo Imana yakunze abari mu isi ntigwabaye urw'amajambo gusa, kuko abandi bavuga ngo urukundo si amajambo, urukundo si joteme, urukundo si sheri shushu, urukundo si baby, urukundo si hani, urukundo si nani majambo kumbure si murabona ni atari amajambo y'inkono ni menshi. Urukundo si ajya amajambo yonyine, ahubwo inyuma y'ajya amajambo uzohora uraba neza ko hariho ijambo ryo gutanga. Urukundo si amajambo ngo urukundo n'ibikorwa. Ni majambo yego urukundo n'amajambo, ariko ni amajambo anyegejwemwo ibikorwa, ni amajambo anyegejwemwo gutanga. Urukundo rutagira ico ruguha ataco rwikura gatume kaba gato mugabo kaboneka. Ubwo rukundo rudatanga si urukundo, kubera urukundo rutegerezwa guherekezwa n'amajambo, rutegerezwa guherekezwa bamena ko n'ibikorwa. Ntiruherekezwa n'amajambo kuko urukundo n'amajambo arimwe n'ibikorwa. Imana yacu nihimbazwe. Imana rero nayo urukundo yakunze abari mu isi kubera yuko Satani yari hajya acunganywe n'abantu arondera ingene yobagumiza mu byaha ntibazobivemo, ntibazobakizwe, ntibazohinduke, ntibazosubire kuba muri ya migenderanire myiza, kuko byohava bituma bazomusubira muri cya kibanza ciza yahoramwo. Satani yari acunganywe n'abantu kugira ngo ahangane n'Imana, ayereke ko yayemeje yuko abantu bamugoreye gukora ibyaha. Dusomye hariya muri igitabo cy'Itanguriro igice cya 6, singomba ko turasoma yose aya majambo, ngomba kubabwira ibintu bikuru byari bihari ico gihe mu gihe ca Nowa, igihe Imana ihisemo kuranduza isi umwuzure. Ijambo rimwe rivuga ngo ibibi by'abantu byari byinshi mu isi. Ijambo rya kabiri rivuga ngo isi yari yononekaye imbere y'Imana. Ijambo rya gatatu rivuga ngo isi yari yuzuye umujyano. Ijambo rya kane naryo rivuga ngo ibyiyumviro by'imitima yabo byari byamogoreye,
gukora ibibi. Ibyo ni ibintu bine bikuru bikuru bibonekana ngaha muri kino gice cya 6 imirongo 12 ya mbere mu gitabo cy'Itanguriro. Murumva rero Satani yaguma gwiza ingeso mbi mu bantu, abantu bashaka gukora ibyaha ntiworaba. Hanyuma rero Imana nayo rwa rukundo rwayo rukayiraza ishinga yiyumvira ngo mbega nokora iki, ndabigenze gute, aba bantu ndabakunda, singomba ko biherera hiyo, ndipfuza kubona nabagarukanye muri iyi migenderanire myiza, ndipfuza kubona bahindutse, ndipfuza kubona ibintu bimeze neza. Mbega nokora iki kugira ngo bano bantu ndabagarukane? Mbega nobacunguza iki, nobakwegesha umugozi nyabaki? Mbega notanga iki cy'agaciro cotuma kiba incungu kugira ngo bano bantu ndabagarukane mu migenderanire myiza? Urukundo rw'Imana rero yadukunze twebwe abari mu isi ntigwabaye urukundo rw'amajambo gusa, ntigwabaye urukundo rw'akarimi gusa, ntigwabaye rwo kudusesa kw'akarimi gusa ngo iradukunda gusa, ariko rwabaye urukundo rwayiraje kujya musonga, niko novuga, rurayibuza amahoro, ruyitera kumva yotanga ikintu cyose gishoboka mugabo gitume isubira kutugarura, gitume isubira kuturekipera. Imana yacu nihimbaze. Rero Imana muri byinshi yiyumviriye isanga ikintu cyotuma umwana w'umuntu asubira gucungurwa, akaba yokugwa ko ubuhoma bw'ibyaha yagendeyemwo, asanga ni ugucungurwa n'amaraso y'utagira igicumuro. Imana yacu nidutabare. Urukundo rw'Imana rero ruyisunika, ruyishikana ku rugero rwo gutanga umwana wayo w'ikinege. Ihitamwo gutanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo uyu mwana wayo w'ikinege asubire agarukane muri ya migenderanire yahahoze. Aba bantu bataye Imana, aba bantu basigaye bagendera mu byaha, aba bantu banyuranije n'Imana. Imana rero icihitamwo gutanga umwana wayo w'ikinege. Umwana wayo w'ikinege ni ukuvuga ubu bufise ari umwe rudende rwa dege imbere n'inyuma, ata wundi ufise, binashoboka mbere akaba ata n'undi witeze kuzohava uronka. Iyumvire rero uronsa akana kamwe rudende rwa dege, nta n'akandi witeze kuronka, hanyuma hagati haza umuntu akubwira ngo kame ngo ndagakeneye. Yarabaye kuri Aburahamu kandi byari bifise icyo bisigura kuri ibi bya Yesu, ingene Imana umubyeyi wacu yemeye gutanga umwana wayo w'ikinege, nk'uko Aburahamu nawe yari yemeye gutanga ikimazi arico mwana wiwe Isaka. Imana yatumye dutabara. None rero n'ano majambo gutanga niryo jambo rya gatatu muri ya majambo indwi turiko turarabira hamwe. Umwana w'ikinege nawe niryo jambo rya kane. Imana rero bene data, urukundo dukunda nirwo rwakomotsemwo ugutanga umwana wayo w'ikinege ari we Yesu Kristo, kugira ngo aze asubire abe umuhuza w'Imana n'abantu, kugira ngo asubire aze aduhuze n'Imana biciye mu rupfu rwo ku musaraba, aducunguze amaraso yiwe ku musaraba bambwe, hanyuma natwe tubamburwe, acumitwe icumu ryo mu rubavu natwe ducungurwe, tubone gusubira kuronka ahantu twoca kugira ngo twemerwe n'Imana. Imana yacu nihimbazwe. Hanyuma rero